Jestem, no. Ej, Dobrze, że zobacz, jesteśmy w lesie. Co, no? Tak kręcisz mnie, wiesz? Też mnie kręcisz. No, pokręcimy się sobie. A co z nią? Co z nią, co? No właśnie nie przeszkadza, co? Dobrze, zaraz się nie pozbędę. Uśmiech, zaraz, proszę. szybciutko. No, pokaż. Załatwimy sprawę, możesz mi trochę pomóc? Czekaj, dobra, okej, czekaj. Dobra, jestem. Dobra, biorę. Ale super Ale tego nie kręć, wygląda. proszę cię. No, przestań to. Tego nie kręć akurat. No co ty? Jak mi to wrzucisz do internetu, to nie wiem co. Rozumiesz? To proszę stawiamy. Już, jedziemy. Siadaj. I co, nie po sprawie załatwiam sprawę, prawda? Okej, zadowolony Jezu, jesteś. lepiej, nie uważasz? Pewnie, że tak. Pewnie od razu mówiłam, że trzeba było to zrobić. No dobrze, ale troszeczkę pikanterii, rozumiesz, no. Zaraz tu jakieś miejsce znajdziemy, prawda, żeby sobie troszeczkę się pokręcimy. Czekaj. Może tu? Nie, ja wiem, ja mam nosa cudownego, teraz będzie wszystko okej.